Sakanti rimchaksoenga ia channel-ona, ian Shillong-oni kobor ong·a. Ian Shillong-o mikkarang wang·e uanichi chirang soroko bang·aha. Uni gimino saksa mande chiaro atchonge bilsi pe·aniko na·simang nikenga. Ia video bilongen viral ong·a. Uni gimin na·simangna mesotaniko dakaenga. Ian May-ni 6 tariko ian mikkarang jimbeanichi ian sorokrango chirang garirangkon bewal ka·gitan atarang ong·na am·pilaha. Mikka wama dongode inemang koborko man·soenga. Uni gimino ia video bilongen viral ong·a. Ian soroko bilsi pe·gipa video ba photo-kosan na·simangna iode mesokatna man·aha. Ian saksa mande chia ra·pile sorokniko bilsi pe·enganamo chi dal·ani gimino. Uni gimino ia Shillong Lakhmir minggipa biapni ong·a ia koborde. Uni gimin ia kan·dikgipa koborrangsan na·simangna tariataniko dakaenga. Uni gimin gitalgipa mande ong·achim channel-ko namnikode like aro subscribe ka·e donangpachina mol·molaniko dakatenga. Jedakode na·simang dingtang dingtang kobor ba video-rangko ia channel-o niksona man·gen. Uni gimino like aro subscribe ka·e donangchina mol·molaniko dakatenga. Aro na·simangni jakchigen nisoanina sakantikon mitelbea.